Insyaallah. Alhamdulillah ya Allah. Kita poin. Juga kesini ya. Pemanasan. Ayo guys, ayo. This one time, believe me, bad life. Bisa, ayo, dukung terus PFC Liga 1, Liga Kebanggaanmu. We also have our motivation, guys. If we win today, guys, we can stay 5 points from Persivai. It's a trip to stay on the third position. So if we win today, motivasi guys. just 5 points. Hari ini 5 poin kita terpaut dari Persebaya. And after we will lose to Persivai, so we need to count. Nah dari situ pertandingan lawan Persebaya. Jadi kita harus berhitung sekarang. First is this match. Pertama, This match, pertandingan ini. just 5 points. Can count. This match 5. And the next match, we need to win again for 2 points. Ya. If we want something, we Sekarang count like that. lagi sampai jarak 5 poin. Pertandingan selanjutnya untuk 2 poin terpaut dari mereka. Tapi ini dulu kita fokuskan. But first, guys, we need to start this match today very good. Very good. Because Awal laga harus sangat bagus guys pertandingan ini. these guys will give the ball to us. Like we can sleep. Mereka akan kasih bola ke kita supaya kita kayak santai beri bola. For try to kill us on the offensive transition of it. Jadi mereka harapkan kasih bola ke kita dan pada saat kita menang, mereka menang bola, langsung mereka bunuh kita dengan counter. Kalaupun kita hilang bola, kita saling bantu satu sama lain untuk menangkan bola kembali. After that, we can score, guys. We can score. They win against Rio at home, they win against Crystal at home. Mereka tak pernah kalah guys, oke? If you want to take a good game today, we need to show back of the pitch that we want more than that. Kalau kalian mau hasil bagus hari ini, tunjukkan bahwa kalian mau hasil bagus itu lebih daripada mereka guys. Guys, be focused in all the moments of the game. You already saw, we already see what we need to do against these guys. If we are focused, if we be aggressive, if we be intense, we can win today. Ya, dan saya sudah dikonfirmasi oleh Pak Zin bahwa pertandingan selanjutnya kita akan ada di Parepare. Kalau kita menang di pertandingan hari ini, di pertandingan hari ini lawan Madura, pertandingan kita selanjutnya itu akan jadi full stadion dengan supporter teman-teman untuk mendukung kita. Ofisial pemain sebelum melakukan pertandingan malam ini, mari kita berdoa semoga di pertandingan ini kita diberi kekuatan. Semoga diberi kemenangan. Doa dimulai.
Hadirin untuk sekaligus legenda sepak bola Indonesia Mengheningkan Cipta akan dipimpin oleh wasit. Mengheningkan Cipta selesai, hadirin diperkenankan duduk kembali. Insyaallah. Alhamdulillah ya Allah. Kita poin. Sudah hadir di Stadion Gelora malam hari ini. Kami Pare. Sampai jumpa di Pare-Pare. Alhamdulillah. Oi, pertama kita Pare. See you in Pare-Pare. Abang Kareba. Baji-baji. Baji-baji. 3 poin lah ikut. Eh.